Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis. Kunan qhawarikusun kay banda El Dorado Orchestra, Orchestra nisqata paykuna tocanqanku Cóndor Pasa nisqa. Ñapis uj takiyta qhawarqanchisña El Dorado nisqata, Entonces kunan qhawarikusun kay Cóndor Pasa nisqata, paykuna kanku Boliviaman Perumanta takiq runas. Entonces, ma astawan yachanichu, chaylla yachani, qankuna imatachu yachankichis nimunkichisman. Entonces kunan parlarisaq castellano qallupis rinamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden y vamos a disfrutar de El Dorado de Orchestra. Ellos van a cantar El Cóndor Pasa. Ya hemos reaccionado una canción de ellos. Espero que les haya gustado. Esta es la segunda canción que les estoy trayendo para que conozcan cómo es la interpretación de Cóndor Pasa de esta orquesta, de esta banda, como se puede decir, El Dorado Orchestra. Espero que lo disfruten tanto como yo lo disfruto. Y aquellas personas que conocen o que sepan de esta banda, me gustaría que comenten. Yo lo único que he podido averiguar es que conforman grupos de personas tanto bolivianas como peruanas. Entonces disfrutaremos de su canción y empecemos. Wow. El cóndor de los Andes despertó del sol, hijo es del pueblo inca. Ah, volando por sobre los Andes va como un guardián del pueblo inca, del pueblo inca. Ah, no hay conquistador capaz de doblar su valor. Inca, tú eres hijo del sol y de Atahualpa el valor. Hijo yo soy del sol. ¿Qué les parece? ¿Les gusta? ¿Ya lo habían visto o no? ¿Es la primera vez? Pueden comentar en la caja de comentarios. Son grupos que aquí en Europa son muy conocidos, muy queridos por parte de Europa, Alemania, por esas partes. Si alguien quiere ir a curiosear su canal, van a ver los comentarios que tienen. Hay unos comentarios tan preciosos que yo alucino y estoy orgullosa de tener sangre indígena, de tener raíces indígenas, porque la gente de otros países no vean cómo disfrutan, bailan, cantan, sin entender, pero Lo disfrutan a lo máximo. Y yo quería traerles y que conozcan, pese a que hay varias versiones de Cóndor Pasa, también esta es otra versión, pero quería que vean cómo es ellos que difunden el folclore andino en otros países. Noqa llaqta masis niykichisman o tapuriykichisman riqsinkichischu manachu kay grupota, kay grupo folclórico nisqata, El Dorado Orchestra nisqata. Si riqsinkichis chayqa qhalqarimuychis, mana riqsinkichis chay qhalqarimullaychista imatachus rikch'asunkichis qankunaman, gustasunkichis takiynin manachu. Tukuy ima sientisqaykita kay takiywan qhalqarimunkichisman, noqa al menos kusisqa kani. Sonqoy kuntitan tamborpis kanman hina kuyurikusan kay ukhuy ukhupi. Kusisqa imaraykuchus kay hinata takinku waj llaqtaspi runasta munakunku, sumaq uyarinku, sumaq t'aqllarikuytawan tusurikunku, chiqchirispa takirinku, chay noqaman gustawan. Chantapis niykichis qankuna canales ninman rinkichisman qhawarimunkichisman imaynatachus runa qhalqarinku tukuy ladoman qhalqanku sumaq munasqa chay cosa pacha. Entonces uyarikunallapuni qankuna imatachus kay umaykichispi t'ukurinkichis chanta nimunkichisman uyarikuna. Kawsachun Perú, kawsachun Bolivia, kawsachun Tawantinsuyu, ama suwa, ama yuya, ama keya, Cóndor pasa. El Dorado. ¡Woohoo! Pasonkumanta rikchamuy Tata Inti kamcharimuay, kamcharimuay, ah, volando por sobre los Andes va como un guardián del pueblo inca, del pueblo inca. Ah, no hay conquistador capaz de doblar su valor. Inca, tú eres hijo del sol y de Atahualpa el valor. Hijo yo soy del sol. A ver qué dice. ¡Arriba las manos! Tata Inti, Pachamama, Cóndor pasa, Julalcaná. Gracias. Hasta pronto. ¿Han visto la ovación que les hacen? ¿Han visto la gente cómo estaba bailando? Lo estaba disfrutando. A ver, veremos en qué termina. Oh, qué alucine. Wow, wow. ¿Han visto todo lo que tenían en el escenario? Tenían todos los instrumentos, las quenas, las zampoñas, las hachasicus, la batería, la percu-, todo, todo era, cuando cantaban al unísono, todo. Oh, es una emoción que se vive una sola vez. Cuando lo vuelves a escuchar, lo sientes otra vez y otra vez. Y yo estoy muy contenta cómo lo interpretan, cómo lo llevan, la vestimenta, todo, todo en sí, todo. Ustedes, yo creo que viéndole el video, voy a dejar el enlace si quieren, luego se van a ir a disfrutar por completo la canción y fijarse todo lo que hay en el escenario, así ustedes también puedan valorar cómo ellos representan tanto Bolivia como Perú. ¿Qué más puedo decirles de estos grandes que están aquí conquistando Europa y hace muchos años? Puedo decir más que gracias por hacerme sentir esa sensación aquí en mi cuerpo. Noqa nini llaqtamasis, qankuna rikusankichis imaynatachus runas t'aqllarikunku, tusurikunku, paykuna uyarispa. Chantapis paykuna sumaqta kirinku, sumaq uqharinku sutisnin llaqtanchismanta, maymantachus kanku paykuna, chaykunamanta uqharinku. Noqa kusisqa kani imarayku paykuna ñawpaqman apan kay folclorenchista, ñawpaqman tukuy ladoman apanku, mana kay Europallapichu, waj ladosmanña apanku, rinku takimuq waj lugaresman, Asiamanpis rinkuña, Europapi kay, Alemania, Suiza, chay ladospi al menos sumaq riqsisqas kanku. Entonces qankuna mas riqsinkichis, kunan riqsinkichisña. Imaynachus waj wakinkuna waj runa masinchis waj ladospi sumaq kallpachakuspa ñawpaqman rinku, sumaq llank'anku takiyninkuwan. Entonces noqanchis kusisqa kananchis tiyan, amataq chiqninakuñachu. Tukuy tantakuna ñawpaqman rinapaq, kay sunqunchis imaynachus ujlla, ujlla kananchispa, ujlla uj runa hina ñawpaqman rinanchispaq. Entonces kaykama llaqtamasis, imatachus qankuna uyarikuy munankichis nimunkichisman. Waj video kama tinkusun, dar like, dislike, notificaciones mapis pinchariychis, Instagram mapis riychis, qhipaqamuychis chaypipis. Kaykama llaqtamasi, waj video kama. Gente, ya saben, dar like, dislike, comenten, pinchen notificaciones, pidan los videos que quieran ver, envíenme el link directamente, así poder disfrutar. Como siempre voy a dejar información, como puedo decir, ahí han visto su página de, ¿cómo se puede? Su página web, como se podría decir, de donde pueden ir, pero cuando yo he ingresado a su página web no hay información directamente ahí para compra de boletos de sus conciertos vía internet. No sé si ustedes quieren ir a ver, pero pueden ir a ver. Luego también está en su canal, su Facebook. Ustedes tienen todo a la mano para ir a poder curiosear e informarse un poco más. Hasta otro vídeo, gente. Pidan sus vídeos, no se olviden, envíen el link y todo.